Halo sahabat semua, pada kesempatan hari ini saya ingin berbagi tips untuk pengobatan buah ini, tentang pengobatan penyakit kita secara umumnya. Buah ini sangat bermanfaat kita semua, ya buat kita semua, buat semua orang. Di sini ini namanya buah delima kalau di sini. Kalau nggak salah Nusantara ini sama ya, buah delima namanya. Buah ini bisa kalau kita sudah tidak, kalau kita mau sudah mengidap batuk ya. Kadang-kadang batuk itu kan diidap dari awal. Dari awal ini ambil sebelum tidur atau mau tidur ya, mau tidur, ambil satu buah yang muda. Yang muda kunyah sampai habis pelan-pelan. Jangan kulitnya ya, ini isinya bijinya ya. Bijinya dikunyah sampai habis satu buah. Dan kalau yang tua ini hanya kalau buah yang tua ini hanya sebatas mengobati rasa-rasa aus. Memang bagus sih vitaminnya. Itu untuk buahnya. Dan saya akan berbagi tentang daunnya ini. Daunnya ini, saya ini kan lagi sakit mata ini. Daunnya ini bisa diambil beberapa ranting lah, ranting yang kecil-kecil ini, berapa ranting ini sampai dari 5 sampai 10. Ini bisa. Tipnya ada nanti ya, saya akan kasih. Saya sudah rebus tadi. Nah, sekarang saya akan ajak Anda semuanya, para pemirsa ya, yang lagi nonton, akan ajak ke tempat saya. Ya, daun ini, yang ini muda ya sebenarnya ya. Daun kalau bisa daun yang muda-muda ya. Nah, ini sudah saya rebus tadi jam kalau nggak salah ini sekitar jam 5 pagi sudah saya rebus, dan sudah beberapa menit sampai mendidih. Ini kita baru dituangkan. Biarkan beberapa menit atau paling 1 menit, biarkan sampai airnya bisa dipakai ya. Ini masih panas, ini sampai sedikit lah panasnya. Kenai ini ya, kenai dulu yang paling rasakan kita, mana yang sangat sulit melihat, yang agak-agak kasar ya. Nah, ini sampai dipakai cuci muka ini ya. Saya sudah dari 3 hari ini ke penyakit mata. Biasanya ini kan penyakit mata saya ini kemarin, antara lusa saya ini banyak sekali kotorannya yang menempel-nempel di sini ya, dan melihat susah. Ini membesar mata saya. Bola mata saya kalau setelah dikasih ini rasanya sangat bagus, sejuk, dingin. Ini ya, terutama sangat luar biasa. Ini tip-tip pengobatan dari pohon itu ya, pohon delima itu. Dari buahnya obat batuk dan daunnya obat sakit mata. Jujur, saya sudah sering kali membuktikan dan sampai saya menanam buah pohon itu di area pekarangan saya ya. Saya sangat bersyukur punya pohon delima itu bisa mengobati penyakit saya seperti batuk dan penyakit mata. Semoga sukses. Buat apa kita tahu sendiri, kita harus berbagi kesehatan, berbagi tumbuh-tumbuhan yang membuat kita sehat. Suksema, salam dari Bali.